Ungasinngitsukkut arfininngornikkut aallakaatipparput filmitoqaq. Tassa nunatta avataani aalisarneq pillugu filmiliarineqarsimasoq kisianni aamma nunami inuusuttup aalisartunngortup inuunerani oqaluttuaqqaartoq. Taakku filmit pinnattaaraagut KGH Toqqap toqqortarisimasaanniit. Taanna iluamik maannakkut nassuiarneqartariaqarmat iluatsillugu Sailinniipput aajuna Gerhard Petersen, Petersuus illit pisortaraatit. Taakku filmitoqqat suminngaanniit uku aamma nassaarigassigit? Tassa taakku filmitoqqat nassaaraarput Københavniminngaanniit nunatsinnut allaffiit nooraruttuleratigit. Tassanilu atortuutit aamma misissorlutigit. Tassani nassaarilerparput filmitoqqat arlalippassuit 15 missaanniittut soorlu ima ittut. Soorlu una tuttut nutserneqarnerat Lappa Nunaanninngaanniit nunatsinnut Nuup Kangerluanut. Taamaattoq. Unalu soqutigisimavarput nunatta oqaluttuassartaat ilagimmagu, annertuut ilagimmagit. Taamaattumik tunniussinissarput ilissinnut taavalu aamma nunatta katersugaativianut soqutigisimavarput. Aatsaannguaq takuttaa taanna filmi nipitaqanngitsoq, imaluunniit nipitaq? Una filmi imaattoq nipitaqanngilaq, qalipaateqarpa? Qalipaateqarpoq, nuannersorujussuasivoq. Taava uagut nammineerluta oqaluttuariniarsariumaarparput. Ja, tassa taanna ilissi nammineq. Tassa takuuk imaakkami tulleriiaarlugit nutsertariaqartassagavit, kalaallisuortaqarpat imaluunniit qallunaatuuinnaappat? Tassa ilai kalaallisuujupput, aamma ilai qallunaatuujupput, taava aamma ilai tuluttut oqaasertaqarput. Tassa taakku nammineq qinigataaginnartussaavarsi ilussinnut. Soorlu assigiinngitsorpaalussuupput taakku filmit. Assersuutigalugu taanna Taariikkat aallartinnermi. Taavalu aamma Kalaallit Nunaanni umiartorneq, tassa Danmarkimi nunatsinni umiartorneq. Taavalu aamma Jette Bangip filmiliaa 1938-minngaanneersoq Inuit. Taavalu aamma Qimusseq, tassa Isaajarsip Qeqertarsuarmi taamani 1950-ikkut aallartilaarnerani filmiliaq. Taavalu aamma Emilia Saqqarmioq, taavalu aamma Puisit Inuillu. Imarpik Kalaallit Nunaata eqqaaniittoq. Taavalu aamma soorlu arfininngorpat taanna takusitassarsi una Nuup mittarfeqarfiata atoqqaarfitsisiorneqarnera taamaattoq. Pissanganaqaaq. Taanna qallunaatuujuvoq. Taanna qallunaatuujuvoq. Tassa kalaallisuunngortissavarput taanna. Isiginnaallatsiarakku malugaara soqutiginaatit taasa ilagigaat inuppassuit maannakkut inuujunnaareersulluunniit taamanikkut tassa assigineqarsimapput. Aammalu inuusoqisut maannakkut ajunngitsorpassuit. Tassa filmi taamaattut alutornarluinnarpoq, oqaluttuarisiarnermut tunngassuteqarpoq. Taanna pingaartissimallugu tunniunnialerissi. Uagutsinnut tunniutinngilassi aamma taakku. Suu, tassa taamaappoq. Ilissinnut tunniupparput filmit digitalinngorlugit tassa pitsaassusia tassani innarlernaveersaarlugu. Taava kisianni videonngorlugit soorlu nunatta katersugaasiviani tunniuppagut. Tassa illit aqqutigalutit taakkua filmitavit 16 millimeterit illit aqqutigalutit Arktisk Institutimi tunniuttussaavagut. Tassa taakku katersugaateqaramik assiliarpassuarnik filminillu taamaalillutik aamma taakku pigilissavaat. Tassa ukua ilaannikkut periarfissaqaraangat takusittartussaavugut. Ilaat takisuupilussuupput. Suu, tassa ilai 15 minut missaaninngaanniit, taava ilai 35 minut missaani takissuseqarput. Tassa tassani soqutigisasi imaluunniit inuiaqatigiit soqutigisinnaasai tassani tassa taamani aallakaatittarnissaanut tunniuppagut ilissinnut. Qujanarujussuaq. Ilissilu. Ataasinngornermi oktoberip aallaqqaataani 1979-imi ullaakkut arfineq-pingasunut timmisartoq Dash 7 siulleq angallassilluni Nuummiit Kangerlussualiarpoq. Mittarfittaaq illoqarfiup avataani Quassussuarmi kilometerinik tallimanik ungasissuseqartumi sananeqarsimavoq. Pisortatigoortumik ammarneqarnera siuninnguani arfininngornermi pivoq. Kikkut tamarmik tikilluaqquneqarmata Nuummiorpassuit aggikaasimapput piareersarnerit naammattoorlugit. Travlhed og selve begivenheden. Københavnimiit aggersarneqarsimasut Nuummeersullu ullaarorlutik takkussuutilerput Illorsuup silataani pisussat ilaaffiginiarlugit. Pisimasoq tamanit persuarsiutigineqarpoq. Ullormi pisussanut ilaatinneqarluni timmisartup pingasoriarluni ilaasoqarluni kaajallaatinneqarnissaa. Inuit akeqanngitsumik ilaasussat makitsinikkut tikkuarneqassapput. Blandt andet tre rundflyvninger med det nye fly. Pladserne på de tre gratis ture blev uddelt ved lodtrækning blandt publikum. Festlighederne begyndte klokken 10.00 og blev åbnet af Persuarsiorneq arfineq-marlunut aallarnerlugu Nuuk Byorkester qatanngutigiinniat kingornatigut qarlortartartut siullerpaat nipilersorput. Ullormi taanna iluatsillugu taakku pernaammik tusarnaartitsipput John Andersenimit siulersorneqarlutik. Dagens højtidelighed. Nalliuttorsiornermi pisortatigoortumik oqalugiartoqarpoq. Taakkunanngalu tusagaqatsiassaagut. Oqalugiaqqaartoq tassa GTO direktøria Gunnar P. Rosendahl. Landsstyreformand, hr. departementschef, mine damer, mine herrer. Det er i og for sig ret overvældende at stå her med en hel lufthavn på hånden og skulle aflevere den til bygherren, Ministeriet for Grønland. Og ikke mindst er det overvældende, når man ved, at der er tale om det største sprængningsarbejde, der hidtil er blevet udført i Grønland og dermed i Gunnar P. Rosendalip ilaatigut eqqaavaa nunatsinni ilami Danmarkip naalagaaffiani tamarmi aatsaat taama annertutigisumik qaarterisoqarsimasoq. Ujaqqat qaarterneqarsimasut kubikmeterit millionit affaannik annertussuseqarsimallutik piffissarlu eqqorlugu mittarfissaq pilersaarutit malillugit ammarneqarluni. Naatsorsorneqarsimavoq mittarfissaq 100 million kroninik akeqarumaartoq. Atorneqarsimappullu 99,9 millioner kroner, soorlugooq tassa akikilliliisut. Gunnar P. Rosendalip suliarinnittuusut ScanPeel nersualaarpai unammilleqatigiinnermi akikinnerpaap tullianiit 30 procentimik akikinnerusumik akeqartitsimammata. Entreprenøren ScanPeel er gået meget seriøst ind i tilrettelæggelsen af udsprængningsarbejdet, og ScanPeel kunne derfor tilbyde en pris, som svarede til vores kalkulationer, og som lå hele 30% under det næstbilligste tilbud. Til Naalagaaffiup akiliutaasa 100 million kronit saniatigut Grønlands Fly 25 million kronit missaannik aningaasaliisimavoq hangarersuup issuma sananeqarneranut. Tassa katillugit 125 million kronit missaannik tamarmi akeqarsimavoq. Suliarinnittussanik avataaniit tikitsitsiniarneq isumaqatigiinngissutaasimagaluarpoq. Naammassineqarneranili paasinarsivoq ScanPeelip 50 procentip missaa suliarisimagaa sinnera Nuummi suliffiutilinnit suliarineqarsimalluni. Gunnar P. Rosendalip suliffiutillit taakku amerlaqisut taagunngikkaluarlugit ataaseq immikkut taajumavaa, tassa KK Jespersen, ulluinnarni taaneqartartoq Jesper Knaldimik. Entreprenørip tikitsitap Jesper Knaldillu suleqatigiissimanerat nersualaarneqarpoq. Jeg går nogen for nær, hvis jeg bare fremhæver samarbejdet med et af de lokale firmaer, nemlig KK Jespersen, også kaldet Jesper Knald. Der har været tale om et mønsterværdigt samarbejde imellem den udsendte entreprenør og Jesper Knald. Nuup mittarfittaava mittarfiit taamaattut siullersaraat. Pilersaarusiorneqarneranilu Luftfartsdirektoratet, Ingeniørit Siunnersuisartut ACG, GTU-lu nammineq suleqatigiissimapput. Miffissartaa ima suliarineqarsimavoq ajornanngiusattumik 1300 meterisut takitigisunngortinneqarsinnaalluni. Ilami pisariaqavissappat 2200 meterisut takitigilersinneqarsinnaavoq. At noget er overkommeligt i det her terræn. Og endelig er den nuværende bane anlagt på en sådan måde, at man ikke er afskåret fra at udvide den til 2200 meter. Jeg vil udtrykke det så forsigtigt, så jeg siger, at man er ikke afskåret fra at udvide den. Gunnar P. Rosendahl qujasinnarluni oqalugiartussaq tulliuttoq sanatitsisoq departementschef Erik Hesselbjerg sassaqquaa. Taannalu ilaatigut ima oqarpoq. Store anlægsarbejde. Og hermed overdrager jeg det til bygherren, departementschef Erik Hesselbjerg, Ministeriet for Grønland. Det er et stort og imponerende arbejde, der er udført i løbet af kun 2 til 3 år. Ukiut marluk pingasut ingerlanerinnaanni suliaq annertoorsuaq tupinnartoq sananeqarsimavoq. Ullumikkullu mittarfik qaqqanit portusuunit pinnersunit avatangerneqarsimasoq isigigutsigu, aakannalu Nuup Kangerlua. Taava oqartariaqarpugut mittarfiit takorloorsinnaasatta pinnernerpaartaannut ilaasoq. Uanga nammineq oqarsinnaavunga mittarfimmik allamik taassumannga pinnernerusumik takusimananga. For mit vedkommende ikke noget sted set en lufthavn, der kan sammenlignes med denne. Når Rosendal kunne nævne en og endda betegne ham som Jesper Knald, så Rosendalip Jesper Knald taasinnaappagu aamma uanga taasinnaasoraara tamatta valgterput. Grønlandsflyp direktøreqqaava ukiorpassuarnilu direktøria Valdemar Lauritsen. Taava aamma ukiut pilersaarusiorfiit ingerlanerini Grønlandsflymi pikkorilluni piumassuseqarlunilu pisortaasoq Jørgen Høy. Grønlandsflys dygtige og energiske leder. Den tredje, jeg vil nævne, er Pingajussaanik taajumavara Statens Luftfartsvæsenimi teknikikkut pisortaq overingeniør Helmø Larsen. Nalunngilara Kalaallit Nunaanni timmisartortitsineq taakku soqutigisarilluinnaraat ikiuulluarsimanerallu qujassutigeqaarput. Neriuppunga ukiut arlallit qaangiuppata ullumikkut pisimasoq eqqaagaangatsigu oqartassasugut taama pilersitsisimanerput Nuummut Kalaallit Nunaatalu sinneranut pisimasuusoq ajunngitsoq pitsaasoq. Taamaattumik nuannaarutigaara ministeri sinnerlugu mittarfik Kongelig Grønlandsk Handelip pisortaanut Jens Fynboemut tunniutissallugu, Erik Hesselbjerg naggataagut oqarpoq. Også for resten af Grønland. Det er mig derfor en glæde på ministerens vegne at overdrage lufthavnen til den kongelige grønlandske handels direktør Jens Fynboe. Med disse ord erklærer jeg herved Godthåbs Lufthavn for åbnet. Må jeg foreslå, at vi udbringer et trefoldigt leve for dette, som er sket i dag, for denne lufthavn, for de mennesker, der skal arbejde her, og for de passagerer, som vil flyve til og fra denne lufthavn. Held og lykke følge Godthåbs nye lufthavn. Hurra! Hurra! De næste lykønskninger kom fra overingeniør Helmø Larsen. Tulliulluni pilluaqqusisoq tassaavoq overingeniør Helmø Larsen, Peter Egede nutserisoralugu oqaaseqalinnginnermini allagartamik uppernarsaammik Jens Fynboemut tunisisoq. Tages i brug til offentlig lufttrafik ligger i dette dokument, som jeg gerne vil have lov til at overrække direktør Fynboe. Ved en lejlighed som den her, hvor vi står over Mittarfeqarfimmik nutaaliaasumik atuilernitsinni siunissami maanngaanniit ingerlanneqalersussaq qivianngitsoorsinnaanngilarput, tassa Kalaallit Nunaanni ilaasunik angallassinissaq. Ila ukiut 30 ingerlaneranni inuiaqatigiinni allanngornerujussuit pisimasut tupinnarluinnarput. Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni timmisartornerit siulliit 1948-mi aallartissimapput. Narsarsuarmut ingerlasut. Novembarillu 15-ianni 1954-imi Kangerlussuaq aqqutigalugu ingerlarneqalerlutik. 1955-imili Polarrutimik taaneqartartoq atorlugu inuit 275 Kalaallit Nunaannut Kalaallit Nunaanniillu angallanneqarsimapput. 275 passagerer til og fra Grønland. I 1956 tog man et stort skridt og byggede et specielt fartøj til 1956-imi Kangerlussuarmiit sinerissamut angallassineq aallartippoq. Angallat LHC Bistrup 134.000 kroneqarsimasoq arfinilinnillu ilaasoqarsinnaasoq atorlugu Kangerlussuup Maniitsullu akornanni angallassisoqalermat. Ukiulli ikittunnguit qaangiummata angallatit allat atorneqartariaqalerput. Orterit Catalinallu atorneqalerlutik tassa sikut akornutaanngikkaangata. Maani Nuummi aallaqqaataani imeqarfimmut orteri mittaraluarpoq. Kingornali helikopterit atorneqalerlutik tassa nunatta iluani timmisartortitsinermut ataatsimiititaliaq februar 1958-imeersoq isumaliutissiissusiormat juuli 1959-imi. Taamani Sikorsky S-61-it pingasut atuutilerput, kingorna Sikorskyt suli amerlanerulerlutik. Qularutissaanngilaq Kalaallit Nunaanni helikopterit atorneqartuassasut. Taakkumi allat suliarisinnaanngisaannik suliaqarsinnaapput. S-61 helikopter og ved etablering af heliporten her i Godthåb. Og senere så udvides flåden af Sikorsky helikoptere, og der er vel næppe tvivl om, at helikopterne er kommet til Grønland for at blive her. Det har vist sig, at de kan klare en masse livsvigtige opgaver, som ingen andre hjælpemidler kan udføre. Men det blev senere også klart, at heller ikke denne udvikling var tilstrækkelig til at dække Grønlands trafikbehov, og derfor er vi nu gået over til at begynde anvendelse af fast Taamaakkaluartoq malunnarsivoq aamma taakku naammanngitsut. Tamannalu pissutigalugu suluusallit naatsumut nissinnaasut atorneqartariaqalerlutik. Ataasinngorpammiit Kangerlussuarmut, Narsarsuarmut, Kulusummut Mestersvigimullu angallassineq aallartippat oqaluttuarisaanermi nutaaliortoqassaaq. Maanngaanniit timmisartoq nutaaq atorlugu. Sinerissami mittarfinnik allanik sanaartorneq ilutigalugu timmisartunut suluusalinnut nuukkiartuaarneqassaaq. Taakku ilaasoqarnerusinnaallutillu sivikinnerusumik ungasinnerit tikissinnaammatigik. Mittarfik una sananeqarsimavoq ineriartortitsinissaq siunertaralugu. Atorfissaqartitsineq najoqqutaralugu timmisartunit anginerusunit miffigineqarsinnaasunngortinneqarsinnaalluni. Aningaasallu eqqarsaatigalugit akilersinnaanerulissaaq sinerissami illoqarfinni mittarfiit suluusalinnit miffigineqarsinnaasut pilersinneqarpata. Det grønlandske trafiknet, og det er min overbevisning, at det vil lette trafikken betydeligt med den udvikling, der nu er startet her i Godthåb. Og med disse ord vil jeg endnu en gang sige tak for tilliden, der er vist KGH ved at overdrage os hele driftansvaret og udtale ønske om, at denne nye, og jeg vil gerne sige smukke lufthavn og de nye fly må leve op til de forventninger. Helmø Larsen naggataagut kissaassilluarsinnarluni Naalakkersuisut siulittaasuat Jonathan Motzfeldt oqaaseqarumasoq sassartippaa. På landsstyrets og landstingets vegne ønske det grønlandske samfund tillykke med den skridt, der er blevet taget i dag ved at indlede Naalakkersuisut Landstingilu sinnerlugit inuiaqatigiit pilluaqquusuppakka Nuummi mittarfittaap atoqqaarfissiorneqarnerani alloriarneq pillugu. Ingammillu Nuummi innuttaasut atuilluarnissaannik ineriartortitsilluarnissaannillu kissaappakka. Tassa inunnik angallassinerup niueqatigiinnerullu tungaasigut. Ukiormannarpiaq ukiut 25 qaangiussimapput Kalaallit Nunaat akunniffigalugu pulaaruuti aallartinneqarmat. Oqartoqareersutut ineriartorneq sukkasimaqaaq, aanalu Nuummi mittarfik nutaavissuaq. Qularutiginngilara mittarfittaaq inunnik angallassinerup tungaatsiguinnaanngitsoq, kisianni aamma aningaasarsiornerup niuernerup allallu tungaasigut iluaqutaassasoq. For at kunne takt med andre interessegrupper inden for økonomi, inden for handel og på andre områder. Vi vil gerne rette en tak til alle, der har været med til og har givet bidrag. Kikkulluunniit ullumikkut mittarfimmik atoqqaarfissiortitsinitsinnut sunniuteqaqataasimasut qutsiaviginiarpakka. Ataatsimiititaliat, suleqatigiissitaliat, inuit maani sulisimasut, qaartiterisartut allallu sulerujussuarsimanerat pillugu. Naggataatigut illoqarfik pilluaqqoqqinniarpara, namminerlu oqarusuppunga, naammagisimaarlugu ilimagigakku, taamaattumik mittarfeqalerneratigut naalakkersuisoqarfinni sulineq aamma sukkanerulaartumik ingerlanneqartalerumaartoq. Hurtigere. ved at have en lufthavn som denne her. Tamassi pilluaritsi, hjerteligt tillykke alle sammen. Musikken spiller nu et enkelt nummer, og så er det lodtrækning. Makitsisaqattaarneq silaannakkullu angallassineq ingerlanneqartillugu hangarimi ilasseqatigineqalaarnerani Nuup borgmesteriaq Peter Thorup Høegh oqalugiarlualaavippoq mittarfittaap Nuummut nunattalu sinneranut periarfissiinera eqqartorlugu. Borgmesterilu naggataatigut mittarfimmut Nuup tunissutaanik tunniussivoq. Tunissut KGH-mi mittarfeqarfimmi pisortartaamut Ole Finn Yurtimut tunniunneqarpoq. Taassumalu qujalluni oqaasii nutserisumit Peter Egedemit nutserneqarput. Timmisartuussaqattaarnerit isiginnaartunit makitaasimasunillu nuannarineqarluinnarput. Grønlandsflyp atortussai piareersimapput Kalaallit Nunaanni timmisartortitsinerup oqaluttuarisaanerani nutaarluinnarmi. KGH-lu aamma tassaniippoq ilaasut assartugassallu isumagissallugit.